Паян пӗтӗм тӗнчипе космонавтика кунӗ. 55 ҫул каялла ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Гагарин «Восток» караппа пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Ҫак кун йӑлана кӗнӗ йӗркепе хуласемпе ялсенче савӑнӑҫлӑ митингсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарта та Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсен умне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Паян Шупашкарта пурӑнакансемшӗн уяв Юрий Гагарин палӑкӗ умӗнче митингран пуҫланчӗ. Кунта влаҫ ҫыннисемпе ветерансем палӑк умне тухса калаҫрӗҫ. Шкулта вӗренекенсем те нумайӑн килнӗ. Паянхи кун космонавтика ветеранӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чылайӑшӗ 55 ҫул каялла вырӑс каччи Юрий Гагарин тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнине лайӑх астӑвать. Эпир пӗрре ӗнтӗ общежитинче пурӑнса пуҫланчӗ ӗнтӗ кӑшкӑраҫҫӗ, сикеҫҫӗ. Это мӗн пулса? Радио включить теҫ. Радио включить тӑватпӑр та Левитан пӗлтерет. Вот космосра янӑ космонавт. У-у-у, пора, конечно, пысӑк праздник пулса. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Андриян Николаев палӑк умӗнче те митинг ирттерчӗҫ. Паттӑр ентешӗмӗре чечексемпе чыслама Шупашкарти 54-мӗш ача садне ҫӳрекенсем те пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене кунта чӑвашсен пӗрремӗш космонавчӗ пирки тӗплӗн каласа пачӗҫ. Эпир ҫакӑнта 64-мӗш ача садӗнчен килтӗмӗр. Ачасем ҫак уява тахҫанах пирӗн кӗтсе тӑнӑ. Ҫак уява хатӗрленсе эпир тӗрлӗрен ӳкерчӗксем ӳкернӗ, тӗрлӗрен калаҫусем ирттернӗ ачасемпеле занятисенче те каласа панӑ космонавтсем пирки. Ҫакӑнта пуҫтарнишӗн эпир питӗ хавас, ачасем те питӗ савӑнчӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш хут парӑнтарнӑранпа 55 ҫул ҫитрӗ пулин те 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ яланлӑхах халӑх асӗнче юлӗ. Космонавтсен ырӑ тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫитӗнӳсем тума ҫунатлантарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.